txiv tsev ua hluas ces yeej muaj ntau muaj coob, tab sis luag tus uas luag ntse thiab luag txawj ua, ces luag txuag luag tus niam tsev lub koob. Luag tus uas luag zoo ces luag txawj ua, luag hwm luag tus niam tsev khaws cia. Tiam sis tus neeg puv tog puv nta ces yog luag tau vwm tau npas tau ua loj ua leeb lawm ces luag yuav tseg luag tus niam tsev quaj ntsia. Tus neeg uas ua kam thiab ua tau tsib lawm ces tawm rooj plaws tuaj lawm yeej tsis ntshai poj niam tuag. Tab sis tej niam tub uas ruam ruam hais tsis tau ib los ces yeej noj mov ntxuag kua muag. Tus txiv neej uas lam yuav xwb tsis muaj kev hlub txaus ces yog tawm tuaj mus ua laj ua ta swm luag tus ntxhiab tus pa ces yeej mus tsis paub rov qab. Tej poj niam me nyuam uas ruam ruam hais tsis tau ib los li cas ces luag nim chim chim nrov nrov hais lus ib kuag neej ib kuag dab. Tus uas zoo li ntawd ces tau ua mus lawm ces yeej tsuas yog mus tas li tsis xav tig. Nws twb tsis paub hais tias nws tej poj niam ruam ruam nyob tom vaj tom tsev ces luag niam saib txoj me kev tuag nim tshav ntuj nrig. Luag tus uas luag ntse uas luag txawj ua ces luag txawj ua los txawj txuag, tiam sis tus neeg ruam uas tsis paub tab ces ib hnub twg ntshe yuav poob niam dej dag tuag. Es ib tsoom txiv neej uas nej txawj ua hluas, yus txawj ua ces yuav tsum txawj hlub, es tsis txhob niaj hnub muab poj niam lub siab coj los hlab dej kub. Yam khoom tseem ces yeej muaj nqis tshaj yam khoom poom. Tus tiag ces yeej tseem ceeb tshaj tus cuav. Thaum uas tus cuav nyeem tawm lawm ces koj tsis txhob cia siab, luag yeej yuav tsis yuav. Es zaj lus no yuav muab hais rau nej cov niam tsev uas zoo li ntawd mloog coj los daws txoj kev chim, seb nej lub siab puas ho yuav muaj zog me ntsis. Tab sis tsis txhob xav hais tias yog koj ib leeg thiaj li raug xwb. Thaum uas koj mloog tag lawm ces nco ntsoov muab xa rau lwm tus uas zoo ib yam li koj tau mloog thiab. Es sawv daws mam li sib cog mloog dua daim tshiab nyob rau tom ntej no. Sib ntsib dua.